kirakwiriye, ariko kandi nk'itorero nico bibiri dusaba. Idini nyakuri ntirusura bagize ibibazo, ibyo dini nyakuri nayo ibindi byose n'imihango yaha ku isi. Kuva umusirimu apfuye yarangije ndi mu gitaramo, maze kumenya ibingibi mbona byakabije, ariko mbwira Imana ati niba udukunda ankorera ibintu ndatangara. Arambwira ngo wicike intege, uje tuje kurara mu cyumba cy'amasengesho, turagenda turaramwo saa 9 ziri kuba. Kubatanzi nitwa Ndayishimiye Makara, umuvandimwe w'umusirimu. Kurikira ubwa gatatu yari Kironda mfura mwacu twara abana 7 2018 ku minsi 18. Umukurikira w'umuhungu yitwaga Nshizirungu Blaise nibwo yitavye Imana. Uyu munsi nkaba nejejwe no kuba imbere y'abantu bangana gutya, naje gusezera mukuru wanje. Gusa ico nkundira Imana ntabwo imeze nk'abantu. Abantu dutekereza ukunyuranye n'uko Imana ituzi. Twebwe tubona ari ibidasanzwe, ariko iyi niyo nzira yonyine Imana yaduhaye kiba hati ya kabiri ko kugira ngo tuzaragwe ubugingo buhoraho. Ariko uyu mwanya twaje gusezera umusirimu. Ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, yansize nkiri muto, yansize ngire ngo ntaratangira ishuri, taratangira maternelle, ariko ubu ngubu nanje banyizeye bampeza ijambo k'umuryango. Ndabashimiye. Icyo mvuga w'umusirimu yagize ishaka ry'igihugu, yansize nkiri muto cyane. 2012 agakobwa kagahereza kavutse, ico giyaje kuturamutsa, araza simbani ukukundu yari ameze, gusa nico nibuka. Arangije asubirayo, amwingize kuva mu gisirikare aranga, yagikunze kuva kera, ariko birangira kigiyemo. Myaka yaragize yose kuva 2013 kugeza 2022 ari mu gisirikare. Urumva yagikoze imyaka myinshi, ariko kuvuga ngo imyaka yose yagize mu gisirikare, Imana yashimye ko atagwa Kinshasa. Murabizi ntabwo muzi by'ubwoko bwacu twahuye nabyo, ntabwo Imana yashimye ko agwa muri Kongo, ariko igare rye yari hano muri Kenya. Kwari kugira ngo natwe ahari yaje kugwa muri Kongo ntabwo abantu bose baba barahangaha, ariko kuba turahangaha bishimiye Imana ducira inzira. Ikindi mvuga kuri musirimu, amaze kugenda twakomeje kuvugana nawe cyane. Jewe twaravuganaga kuri telefone akatuvugisha cyane, yagiraga n'imbabazi nyinshi, yaradukunda pe, ariko natwe tumukunda nk'abavandimwe, murabizi mwese. Ariko kuri ubu ngubu Imana yamukumbira mujana, urubuto rweze rurasarurwa. Ikindi ngiye gushimira abantu, ntabwo ndi buvuge byinshi kuri musirimu kubera ko murabizi. Ngiye gushimira abantu. Cyambere ndashimira umuryango wanje wa bugufi wabongera, mwabashije kuza kudufata mu mugongo, mwakoze. Imana ibaho umugisha. Ko abantu bose barahangaha bangana gutya n'abadukurikirana online, Imana ibaho umugisha. Kugira ngo ibintu zose bigende neza, jewe ndi impumyi kuri izo ntabyo nzi, tani impamvu yo kubimenya, ariko izo mwakoze murabizi. Mwatanze amafaranga yanyu, mwagwajije umugwayi kugeza umunsi yarangije, mwamubaye hafi, mwamwitayeho nk'umuryango. Imana ibaho umugisha. Cya kabiri ndashimira mukuru wanje Makara natambuke. Uyu mugabo mubona yakoze ibintu bikomeye, kuva musirimu aboshwe kugeza umunsi yarangije bari kumwe nawe umunsi ku wundi, akamwitaho. Urakoze.
bagabo bari kumwe, umukuru w'umuryango natambuke, perezida w'umuryango goyo. Murabona ni umusaza ahari none noba muri wabupfura bwiwe, ariko yabaye hafi nyakwigendera musirimu, aho ababyeyi batari ntacuho cabo cagaragaye, babaye abagabo. Imana ibahe umugisha. Ndashimira chairman natambuke niba hari. Uyu mugabo muzo bakoze byose nawe yari abarimo, muzabe kubigira umutwe munini, yari ko ajana nabo, zakozwe zose arabizi. Nawe ndagushimiye aho muze hatari, ndagushimiye. Imana iguhe umugisha. Ikindi congeyeho ngiye gushimira abasegege mu bibazo byabaye bose bari kumwe nabo, aho bari Imana ibahe umugisha. Ikindi congeyeho ndashimira abanyamurenge bose mwagaragaje uruhare rwanyu nk'abanyamurenge ku mwana wanyu, ndabashimiye. Ntacu twabona tuvuga tubaha, ariko Imana nyiri bitanga ihumure, ihumuriza imitima yacu, kubera ko njewe tahumure nobaheza, ariko ikiri muri twebwe nico kiduhumure. Kuva munsi rimwe apfuye yarangije ndi mu gitaramo, maze kumenya ibingibi mbona byakabije, ariko mbwira Imana ati niba udukunda wajana umuntu wawe akaruhuka. Nari mu gitaramo, mu gitondo nasengaga amaserivisi 2, ariko mu gitondo mzuka nabi. Mukuru wanje mukuru wanje twabanaga mu Rwanda tiyabaye hano kubera impamvu, araza arambwira ngo dutahe, wana yacitse intege. Ndamubwira nti se ko wacitse intege turi mu gitaramo byagenze gute? Musirimu se yabaye arangije ngo ya tugende. Turagenda mufashe ukuboko turuka mu rugo. Tugeze mu rugo kuramwe inkweto, arambwira ngo nicare hasi, ndicara. Turi kumwe na muzehe ise w'amakara bamukuwa, arambwira ngo musirimu yarangije. Ndamubwira ngo nari nabimenye, nubwo utari wabimbwiye ariko nari nabimenye. Ndamubwira ati yo niyo mpamvu mu gitondo nabyutse numva nta mbaraga mfite, ari none zoba zari zo nari kuniyumvamo, ariko kugeza ubu ntabwo nigeze ngira ncika intege. Oya, twaramaze ankorera ibintu ndatangara. Arambwira ngo wicika intege, waje tuje kurara mu cyumba cy'amasengesho. Turagenda turaramwo, saa 9 ziri kuba turataha. Kuva ico gihe, kuva nyakwigendera agiye, Imana yaramvumurije umutima wanje. Nagize agahinda gakomeye, ariko hakaza nk'indirimbo ivuga ngo ntabwo izigera dutererana. Nayumva nkumva ndahumuritse pe, ntabwo nigeze ndira, ariko niyo ndira tashano rya ryaguye byari bikwiriye, ariko Imana yaramfashije ndakomera. Mushiki wanje arampamagara, ariko ngira ngo yacitse intege, ampamagare numva arakomeye, numva nanje ndishimye. Mpamagara ababyeyi turavugana, bayezi humura, bari ubampezi humure cyane ku mwana, ndabyumva. Ariko soza mukomere, Imana iri kumwe natwe. Mwagize neza baje hano, mwaspendiza amatike yanyu, muviyo mwari muri mureka akazi kanyu, muza kudufata mu mugongo. Imana ibahe umugisha. Ibi ngibi nizo zerekana urukundo h'ubwoko, kw'imiryango ihuje, k'itorero.
birakwiriye ariko kandi nk'itorero nico bibiri dusaba. Idini nyakuri ntirusura abagize ibibazo, ibyo dini nyakuri nayo ibindi byose ni imihango yaha ku isi, ariko ico bibiri dusaba ni iki mwakoze. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndashimira abanyamurenge bose badukurikiranye n'abaza gukurikirana ikiganiro, bagize umwete wo kugira ngo bakurikirane umuhango wo gushingura musirimu. Ntabwo zoroshe ariko turabashimiye. Soza abantu bose barahangaha, Imana ibaho umugisha. Murakoze. Rakoze cyane, nuko dukomeze twihangane. Reka twumve muzehe Mitabo nawe yagira icyo avuga. Uyu turashima Imana nyine kubwo Imana twebwe abariho yabashishije tukaba tugeze ku munsi mukuru w'uyu mwana wacu. Musirimu uyu munsi niwe duhaye tuvuga nyine. Jewe ukunguko yari murumuna wanje, ariko nabafataga nzambafata nk'abuzukuru banje kuko nyina yaje turi hariya kuri Gitavi. Ye ni ari mama wacu, bakaba nko mukazana wacu. Aba bana nzambafata nk'abuzukuru banje. Kuri ubwo musirimu yagiye mu gisirikare akiri umwana mutoya cyane, ariko komeza kubiyo ngiyo iminsi myinshi nyine yangiye Bukavu. Baragenda twumva ko bashitse Kinshasa twumva ko yashatse, kandi ashaka umwana we wacu twari mu kirere kimwe. Batubwira ko yashatse ari Kinshasa. Yari afite mukuru wiwe ariko yamunyuzeho, niwe wabaye uwa mbere muri abo bana ba Runezerwa, niwe washatse mbere ya mukuru wiwe. Batubwiye ko yashatse, batubwira ko yashatse umukobwa Basegege. Twari kuri Gitavi nabo bakaba ku Imishashu, nuko tuja kwaka isezerano turagenda turakoshanya. Uwo ni waba inka zose z'uburiza bwa Runezerwa yari yaroroye, niwe wabaye uwa mbere. Turamushingira, tumaze kumushingira nuko turirongoranya turagenzerezwa neza. Nuko muri iyo minsi ise yubatse inzu, akatubwira ko umusirimu azamufasha muri iyo nzu. Twaba tusi iyo nzu urayishobora y'amadafari, ati mfite musirimu azomfasha. Aramufasha nyine inzu iruzura. Kuri ubwo musirimu iyo minsi yose nyine twabanaga nawe twebwe tuje kuzino twamusanze nyine hano, dusanga yarashyitse hano. Twaje turwaye tubana nawe iminsi mikeya nyine, ariko arasura ari mu Kagagenda Kayore. Musirimu twabanye neza, yari kugeza iyi minsi yose nyine. None uyu munsi dushimiye abantu, dushimiye mwebwe mwese. Habaye ibibazo, ariko ibyo bibazo turashima cyane kuko uyu munsi turi kumwe n'Abasegege, turi kumwe nabo tukaba dufatikanyije kuko twari dusangiye niko nibyo. Kandi nyine nkuko babivuze turashima Imana cyane. Murumuna wiwe umukurikira yarapfuye, nta mwana asize, yarakiri umuhungu nyine nawe uja ku musore. Ariko kuri uyu munsi turashima Imana nyine cyane ku bwa musirimu na abana udusigira babana bari hehe. Imana ishimwe cyane, bagiye Imana ishimwe cyane kuko uyu munsi musirimu adusigiye abana. Abantu bose ntibagirira urugero rwo gupfa, ariko iyo umuntu apfuye asize abana ni byiza cyane.
ni byiza cyane turashima imana cyane kubw'uyu mwana turashima imana kubw'aba bana yadusigiye uyu ni umuryango kandi tuzoza duhora izina rya musirimu tirishize izina rya musirimu rizahoraho kuko dufite uyu mwana dushimye imana cyane kubwo yashakiye iriya none uyu munsi niyarangije ariko akaba dufite uyu mwana imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane yakoze ibyo imana ishimwe cyane kubwo musirimu atifanye adusigiye abantu adusigiye urwibutso adusigiye ubwoko iyo acarimo ubwoko bukomeye imana ishimwe cyane nibyo twari ko dushimira imana icongeye turabashimiye mwebwe mwese kubw'uyu munsi ufatikanya nawe kwizihiza uyu munsi mukuru wa musirimu ikiza kibabaza umuntu nugufa ntahambwe ariko uyu munsi mwebwe mwese mwasize ibyanyu mwese turabashimiye abanyamurenge kubw'inani nziza mugira cyane mwese mukaba mwadutabaye tukaba twafatikanyije iki nico baravuze ngo hora mwana ngo ico ngo duhambe kuri ubwo tubonye uyu munsi muje guhamba y'abantu bahambye twebwe twese tukaba dufatikanyije uyu munsi mukuru uyu munsi mwiza duhaye tubona ararangije n'ibirori byiwe by'umwisho kuko ibirori byo kubaho ku isi byose arabirangije kuvuka gushaka n'uyu munsi wiwe kandi akaba dusigiye abantu nukuri turabashimiye yemwe mwadutabaye turabashimiye namwe namwe mwese mwebwe mwatanze ibintu byanyu ibintu bikorwa n'ubusa aba bantu bose batanze ibintu bikaba bidufashije kuri uyu munsi kandi bikaba bikoze ibintu bingana bitya ni ibintu byavuye mu bantu n'ubu muntu turabashimiye mwebwe mwese kubw'iki gikorwa mukoze kandi mugikoze nyine kubera twebwe kandi mukaba mugikoze kuri uyu munsi no kurangiza kwa musirimu turabashimiye twebwe twese namwe banyarukamisha mwe babana bose batoya yaba mwari mwaje uyu ni umunsi twebwe abanyagitabi barya barukamisha yaba bari hano ngo twebwe twese dusezere musirimu nk'aba bana baturanye nk'aba bana bavukana nk'aba bana twari basangiye bazi musirimu kuri ubwo ngubwo yeme turabashimiye nta kindi twovuga turabashimiye mwebwe mwese muzamukora bene ibyo ngibyo muzamuhora mutabara imana ishimwe kandi imana ibaha umugisha kandi mukomeze iyi neza yanyu muzamukora imana ishimwe amen.